nga i, ndai kaw na ma ni gaw nang n hkrit ai. Ya hkying mu na ra, ya hkying i ndai hpyen yen dabang gaw ndai Myen ni hte ndai BGF ni pawng na hpyen yen dabang gaw sa gap ai shaloi, ma hte kanu kawa ni 200 ya hka mat ai, nang gaw. Ndai ma ni langai mi mung num la n dam ai. Ma ni hte kanu ni bai hkrum ai. Hpa majaw, ndai kaw na ma ni gaw nam grai dang ai. Ya ndai gaw nam gaw shi chyu sa hpai da ndai i. Anhte myi maw, ကျူဖုန်ကင်ဝါမုန်းတူ ကျူဖုန်ဖော်ကျော်တာရဲတော့တော့ Ndai shara kaw gaw hka gaw i pung kaba hte n mai ja ai. Ndai zawn e kachyi kachyi ya mai ja, hpa majaw hka i, kachyi kachyi ya i, ndai gaw ndai ge nga ni rai nga, ndai grai kashung ai shara re ai. Shaning nnan shani anhte KBC hku nna hpyen dap hpe dumsu langai, mare kahtawng ni hpe dumsu langai, lashi ni gaw dumsu kumhpa gaw manu mana manu shada na re ai. Ndai gaw Zahkung Tingnying na Liu Gwe Zahkan ni rai nga. Nau n mai chye, ndai gaw dai nbung ni de sa ga ngut dai hpang mani mat ai shara ni re yawn dai rai. Ndai gaw i, ndai bawm sa jahkrat ai ma ni ndai punghkaw kaw rawng ai. I, ya ndai nbungli nsen na rai nga ndai. Kaplang ta dai rawng sa ya, ndai gaw marai masum rawng ma ai. Ndai gaw, ndai shawng lam de nga ai shanglawt hpyen la ni hpe, myit masin hkumhkrang mahkra hte n-gun ni n lu, hpang kaw na madi shadaw ai ndai mare masha ni hpe sa gun jaw ai. Htaw majan gasat nga ai kaw nnan di di sa gun jaw ni re ai. Kaji, hpyen la ni i ndai gaw, dai hpyen majan kaw si mat ai hpyen la langai wa, ndai diary kaw na i, ဘယ်တော့အခါမှ စစ်ထဲမဝင်နဲ့လို့ ထပ်ပြောချင်တယ်၊ စာကြိုးစားကြပါ။ Kasha ni hpe ga da, matsan mayan gaw rai nga i hpyen la ni gaw. Gade ya sha, n lu sha ai, jum n lu sha ai, gade ya nga ga da ni, matsan mayan gaw rai i. Ndai e, asak grai kaba ni ndai kaw nga ai. Ndai ni gaw jahpawt, ning rai, kumba kaw sa yup nga yang, hpa n ra sai, hpa majaw, sanat i nbungli wa, sanat ngoi hpa n tsang ra sai. Dai zawn e, myit pyi ahtum yup nga ai ni grai law ma. Ndai gaw 31 ya shani anhte, ndai Hpare kaw na hpyen yen ni ndai Chyum laika sharin, nawku jawng gaw sharin na i yawng hkrit ai gaw, anhte ndai, dai shani rai nga, ndai bawm langai wa hkrat na, nawku jawng gaw yawng hprawng mat, ngai gaw kyu hpyi pyi naw, shangut kau na hkan hprawng yang, ndai sha mung grai hkrit ai nga tsun na tsang rai tim hkrit gaw, ndai shingmaw ni gaw katsi wa hte, ya, nye na kyu hpyi mu, nye na kyu hpyi mu, ndai kyu hpyi nsen ni gaw, shi a ndai lik tsa ni shai mat wa sai. Ndai shakawn kungdawn 91, Karai Kasang bau sin na re i, hkra maga, hprai maga ngu ni shalawm wa ra sai i. Amen nga ai gaw, hpyen la lahkawng hte sara langai ngu jang dung daw ai, kadai n na. Samari shana daw bai shaga na sharin bawng bai galaw ai. Dai bai gaw, ba dat ya ni, ndai gaw jahpui ginwang mung du re. Anhte htaw gaw i ndai lashi ga hta shaga ai, Jinghpaw ga n chye na, dai majaw, ba dat yan ra ai sai. Ndai gaw shaning nnan shani gaw anhte ndai lam kaw nan shaning nnan chyeju la, i shaning nnan nawku ai. Singapore de ngai n lu sa mat ai mung, Karai Kasang chyeju gaw ndai de sa tsun ai ga rai nga. I ndai de n lu sa mat ai majaw, ngai i ndai maga de sa mat ai. Ndai gaw, dai shani gaw manu mana ndai nbung ni hte wa gap ai majaw, yawng i ready ndai bum de i kap taw nga ai, ndai mare masha ni rai. Ndai gaw htaw bum gaw sha na i, ndai gaw htu da na na i, dai nbung Zingri tsaw gaw rai yen na matu galaw da ai shara ni. Ndai zawn hta re, htaw sum gaw, sum kata gaw maning re htu da na shanhte rawng ma ai. Ndai, Jahpui ginwang mung du gaw nawku jawng shawng sa rai nga, nbung ni sa wa de shawng nan kan hpawng wa shi rai. Sa woi hpawng hte na. Woi hpawng ngut jang shi shawng kanaw rai nga dai rai. Samari bai ye, nang gaw shawng hpang de hpung ma ye manu na si hkra, nna shawng de ye ma. Ndai gaw, Myen mung hkrat hpung ginjaw zuphpawng gaw, Myen mung hkrat hpung ginjaw amu madu wa, zuphpawng lahkawng ya gaw, lani mi gaw, Kachin issue hte chyu tang madun ai shaloi, na zuphpawng rai ndai pyi gaw, Kayin ni grai pawt ai zuphpawng rai ndai. Jinghpaw lam chyu tsun ya nga na ye, ndai, re ya, jahtum hku na ye, ya, ndai gaw, Japan gaw na ye, ndai ashe wunji langai mi, sat hkrum ai le hkrum da sumla re. Kaya jahtum ye. Ya ndai nbung ni hte gap ai ndai bung na lahta kaw sha re, shang la hte myen rau nga ai e, marawn hkra yang madep ai, dai gaw ya rau nga ma ga. Ya le sa wa na shawng na na hpawt ai sai. Na gaw mawa ni na sin ai jit re ai na gaw. Ndai sara gaw rai sai, i hpyen yen ni nga ai sa gap ai. Mi ngai tsun ai ye, hpyen yen ni ndai ginra ndai hkan nga ai, ndai marai sanit tsa jan, ndai pa gaw nga loi, dai shana sa gap ai. Yawng dai loi i, kajang yang gaw, kanoi i ma na ram si ra, rai timung, ndai ma langai mi sha lata gaw hkra ai, ndai hpungtau na kasha, yawng nang hte kanu kawa ni i, dum di dum ra rai ma ai. Dai gaw i Myen hte ndai BGF ni lahkawng ya na, ngut jang shanglawt ni bai sa gasat ai. Dai loi gaw, shanhte yawng bai i htinglu bai ai. Dai gaw na ya tu ai, dai gaw shanglawt hte, dai hpyen yen i ndai Hpare ni dai gaw nga ai. Dai ndai nta rai hta, mau na zawn re i, yawng makaw hkan machyu pala hkam hte rai. Rai timung, ndai shara gaw Karai Kasang gaw i hpyen yen, ndai ma langai sha, ndai ta gaw, wa hkra na ma, nga ai ma gaw nam de hkaw mat ai, shana yup tung ni re gaw, lahkawng ya, kanu kawa ni hkrum hkan mat ai. Rai timung, ngai shakawn ai gaw, ndai ma ni nam gade ram hkung ai ngu gaw i, hpa n byin ai i, bai wa hkrum hkan ma ai. Nawku ku ai, nawku ku ai. Ndai gaw Miwa sa lam hkrit ra ai, Myen sa lam hkrit ra ai, dai majaw dai lapran gaw nawku ku ai. Ndai gaw Pangwa de anhte hpe, Pangwa de KBC hpe n hkap la. Dai majaw Pangwa kaw na hpung wa gaw anhte hpe, dai Pangwa makau kaw na 43 mare wa sa jahpung ai. Dai rai gaw ndai daw gaw, ndai gaw ngu saga ya, kachyi mi ten nga gaw, kachyi mi hpang da ga, hkawt de bai di ndai bai. Ya i, ndai zawn rai na madun ai gaw, hpa majaw tang yang hte, dai ni na anhte mabyin hta anhte a makam stand ra hku rai ra ai, ngu hpe i, dai ni htawng madun yu de, hpa majaw nga she anhte, dai ni na mabyin masa ni hta anhte a makam a i ndai tsap ai shara, anhte a stand ahkyak ai ngu hpe mu lu ai. Anhte a makam n ga ri, anhte kamsham ai shara gara gaw stand tsap a ga shangun ga, ya anhte makam masham law law nga ai gaw, anhte kaga makam n ga ri, law malawng, ya dai ni anhte maigan htan na ai makam gaw, ndai yawng gaw langai sha re i, hpa n ra, Hkristu hta Yuda mashi, Heleta mashi i, ngu jang, langai sha ngu ai hpe sa jang gaw, anhte a dai ni na mabyin masa hta supported n byin na re. Ngu jang langai gaw, anhte gaw i, makam masham gaw wenyi hte sha seng ai ngu nna, anhte makam ndai kaw tsap jang mung, dai ni na mabyin masa hpe anhte i, supportive anhte n byin na re. Dai maw, anhte gaw dai ni na mabyin hta, anhte a makam hpe gara kaw stand galaw na ngu gaw, Chyum laika kaw na, anhte lam ni, nna anhte moi na anhte hpe woi awn wa ai ningbaw ningla ji woi ji wa ni a lam ni hpe yu nna, anhte sa na matu i, ndai gaw, bawng ban tang madun mi hku re ai. Ndai Chyum laika hta mung i, ndai lawm ai hpa majaw nga i, anhte gaw Hkristan ni re ai majaw, Chyum laika hta galoi mung refer galaw i, anhte shi hpe Chyum laika hpe anhte ni htawng yu ra. Chyum laika hta mung, ndai Hebre laika daw kaba 13, kaji 7 hte 17 kaw ndai hku nga lawm ai. Karai Kasang a mungga nanhte hpe tsun dan ai, nanhte a lam woi ningshawng ni hpe adum nga mu, shanhte prat lai mat hkra, hkan wa sai lailyen ningli ni hpe myit sumru yu nna, shanhte a kamsham ai hpungda hkap hkra hkan sharau nga mu. Dai majaw moi na anhte a ji woi ji wa ni a makam hpungda gaw hpa baw re? Ndai hpe n mai malap gaw. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni i, moi gaw shada da, maru lashi zi i, li su mu hku na garan na myit n rawng ma ai. Tinang hkum tinang lashi re ngu n dum ai da, tinang hkum tinang law re ngu n dum ai da. yawng gaw langai hku sha chye na ai ten hpe, ji woi ji wa ni paw gap da sai. Rai nme, anhte ndai daw hta gaw, garan ginhka wa ai daw ni law wa ai ndai gaw, anhte a matu sumrat langai re ngu hpe galoi mung dum shangun yu ai. Dai majaw, moi ji woi ji wa ni i, anhte hpe woi awn wa ni a ningshawng ni a, shanhte woi awn ai i, lam ni hpe myit sumru yu nna, dai ni a hpungda hpe dep ga, anhte shachyut nang nga na matu mung tsun ai. Dai na 17 hta gaw, nanhte a lam woi ningshawng ni a ga madat mara nna, shanhte a nhpu e taw nga mu, kaning rai nme law, shanhte gaw jahpan dan na rai ma ai rai nna, nanhte a myit masin a matu mara a maja nga ma ai. Jahpan dan ai shaloi e nanhte a matu akyu n byin lu ai yawn madai ai hte n rai, kabu gara ai myit hte dan lu mu ga, shanhte a nhpu e taw nga mu. Dai ni anhte ndai chyum mungga ni hpe anhte mahta na yu ai gaw, anhte a ji woi ji wa ni lai wa sai de na kam ai makam, dai ni anhte mabyin masa na anhte bai kam ai lam ni ndai hpe shachyaw yu na matu re. Ngai langai mi i sa, ngai langai mi nga. Ya anhte maigan de du ai mai ni, na gaw Doctor i, mari hkum ja i, tang dun mat wa hpe, nye myit hta i, ndai grai, ndai tsang ai i, mi shi maram tsun ai i, bum ga kaw na myu, myu kaw na mungkan de i, ndai hku pru wa de na masha gaw man mat wa na re, ngu ai, ndai gaw, anhte ga kaba re. Ndai i, lai nem ni, jasat jasa ni, mahkra sha n-ga, makam du hkra, dai ni anhte mai kayawng ai. Dai shaloi gaw, ya ga shang ga, ya anhte htaw bum ga de nga ai ten hta makam masham n tsang ra. Rai timung, myu de loi mi du wa jang, i, anhte gai soi gai noi ngu grai law ai. Gai soi gai noi de seng na sara la myit gaw, a baw tsun ai i nga she, gai soi gai noi ngu gaw, am hpa am sasana re ai. I, am hpa am sasana. Hpa mi i nga she, ndai i, anhte ni a, ndai, tsun ga yang, ta yi na yi ngu i, yawn ai lam ni, lamang ni, hpa ni, mahkra ndai ni gaw lit nna, si wa jang she hkalup hpung tai wa, garai n si shi shaloi gaw i kam ai de prang, hpa mazum jam jau jang hkalup hpung tai wa, ya laisa kaw na sara shingrim gaw shi shana kau sai. Dai zawn re i, aja apa galaw hkawm ai ni de seng na i, dai zawn re ai, poi lamang de seng ai, yawn ai, yawn hkyen ai, i kaga, ndai i, mahkra hpe, nawku hpung kaw na wa tsep kawp lit nna sai ai. Dai mung, jaw ai gaw rai nga, anhte KBC i nawku hpung sara ni gaw mang hta sara rai gaw, jahtum e si yang kadai lit nna sai, moi, manu mana i, shanhte kamhpa sara ni dai maga lit nna masai. Mahkra gaw, ya gaw anhte Myen mungdan gaw i, mahkra mang hta gaw, dai hpung up ni rai nga, Yangon gaw dai zawn e nau law na, nga ai hpung up ni n dang na, kaga sara ni pyi sit ku pyi naw ra, mang hta i sit ku hpung up ni naw ra. Ndai zawn re ni hpe anhte yu shaloi gaw, dai ni na anhte makam, stand grai ahkyak ai ngu hpe i, nanhte ramma ni hpe mu shangun mayu ai, chye shangun mayu ai, dum shangun mayu ai. Hpa majaw, ndai ten na anhte ramma ni a makam gaw, grai ahkyak ai aten mung re i, anhte dai ni na ramma ni a makam stand n ngang sai kaw na gaw, anhte amyu sha lam yang shawng de sa ai ni hta mung, ngang ngang sa lu na n shadu. Dai majaw makam hpe anhte shanang ga, kaning re makam hpe anhte ji woi ji wa ni gaw gap da hpe i, tsun dan mayu mu re. Jinghpaw Wunpawng sha ni a makam hkringhtawng hpe dai ni du hkra matut manoi hkan sa nga ai hpe mu lu ai i. Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw dai ni na i makam hkringdun hpe dai ni du hkra hkan sa ai. Moi na ji woi ni a makam gaw makam masham hta npawt gaw de nna, wenyi lam amyu sha lam mayan ni hta woi awn wa ai hpe mu lu ai. Moi kaw na anhte a hkalup hpung hpe wa sasana gaw de ai sara ni nan, spiritual hte i ndai social i ndai lahkawng hpe kapyawn nna, hkinghkawng wa jaw da ai sasana hpe anhte lu ai ngu hpe chye na ga. Hpa majaw anhte ndai hpe tsun ai ta ngu yang she, sasana sara ni shawng nnan shang wa daw hpe anhte yu ai gaw, anhte hpe i laika galaw ya. Lama anhte dai ten na sasana sara ni gaw wenyi hkye hkrang la hkrum ai hte ram ai nga yang, laika galaw ya na lam hpa n nga. Anhte hpe hkaw na i, ya na zawn, မိတ်ဆွေယုံကြည်ပြီလား၊ ယုံကြည်ရင် ကယ်တင်ခြင်းရပြီ nga hte shangun kau ya na re. Rai timung, sasana sara ni gaw ndai amyu langai sa wa na matu, laika ra ai ngu hpe dum ai majaw, laika galaw ya. Ya sara kaba Yuda dan gaw, Myen laika nga chyalu kaw shi i bai wa sharin na na garam ai rai nga. Anhte a Jinghpaw ni kaw sasana sa ai sara ni hta gaw, laika n lu ai kaw, anhte hpe bai galaw ya. Hpa majaw amyu langai kaw laika ngu gaw i, bai hkang ni gaw dai ni du hkra, KBC gaw Jinghpaw hpe sasana sa ai sara ni hpe dai ni du hkra shakawn ai. Hpa majaw, hpa n chye shi ten hta, yawng mai lang ai comment ni anhte a laika hpe galaw la ya. Ya kalang na anhte ga gaw amyu shadu ai lu, ga gaw amyu n re. Ya Myen ni galaw da ya, တိုင်းရင်းသား 135 မျိုး ngu gaw majoi garan ai hte re. Jinghpaw gaw mu, amyu gade kun, matsat kun, jahku kun nga, Gauri လူမျိုး nga mu bang da ya. Gauri gaw ga shi re gaw လူမျိုး n re gaw. Dai hpe ngai tsun ai, ya gaw anhte Law ni mung i, Maru ni mung, Law လူမျိုး Kachin kaw n lawm na matu galaw wa sai ya. Hkrit hpa ni rai nga ai. Dai ni anhte e, ndai hkang ni ka-un ai gaw dai rai nga. Hkang ni gaw sasana sa hte ga galaw kau ya, ga galaw kau ya. Htunghking lailen bung timung ga shai mat ai. Ga shai mat ai majaw, hkang gaw shanhte rau hkrum jang, Myen ga shaga ra. Dai ni anhte Jinghpaw kaw sasana sa ai sara kaba Hanson gaw linguistic re shi. Anhte a htunghking mahkra hpe study galaw kau ai, anhte ni hta mai hkrum ai language hpe shi galaw ai. Ya dai ni anhte shaga Jinghpaw laika hpe shi. Anhte yawng mai shaga ndai. Ya mi tsun ai hpe gaw i, anhte shawng nnan sara ni sa tawn ai i, lashi ga chye sara ni hpe sa tawn yang hkrit ai. N sa ku ye. Hpa majaw shani shagu majan byin nga shara rai nga. Dai majaw anhte htaw Zilun kaw na i, ndai sara ma langai hte, ndai sara langai i anhte KBC nye kanam langai mi hpe sa ap lawng shun ai. Ndai seng mai nga ai num gaw, ma kasha gaw i, lashi ga ngu ai gaw ngai ram pyi n na nga. Ya, laning mi du wa sai. Ya seng mai ndai lashi ga shaga sai ya. Ya ndai hkrau jahkawng gaw je i, kun gam na kasha, seng mai. Sa shaloi lashi ga hkyep mi pyi n chye seng mai gaw, ya laning mi du wa shaloi, dai hpare ya nga mi mu ai shara kaw, ma ni hpe wa sharin ai, seng mai ya lashi ga chye sai. Mi na gaw loi mi tsawm tsawm re num kasha ni mu na re, htaw kaw na sara jan ni rai nga. Mi, Jinghpaw ga sha chye ni, lashi jan dai de yawng lashi ga shaga. Anhte gaw ga gaw n yak ai, ga gaw amyu n re hpe dum ra. Htunghking labau rum ai ndai she amyu re. Dai ni anhte manau nau ai. Myen ni manau n nau. Dai hpe anhte ni gaw ya i, anhte Law ni gaw, i, ပျူစောသိုက်, ပျူစောထီး gaw shanhte re nga, ပျူစောသိုက် nga na i. Myanmar hpyu law, moi i anhte manang bezi, moi rawang ni mung shanhte Bama hpyu ngu na arawng la mat wa sai. Manghkam mi byin sai wa. Bama hpyu nga i. Manau n nau ai i, ndai ni manau n nau ai. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw Maru, Lashi, Zi mahkra manau nau ai. Manau maka bung ai, jaiwa ga ni, dumsa ga ni, mahkra Maru ni mahkra gade ram i Lashi ga, Zi ga shaga ting, Jinghpaw ga hku dumsa sa ra. Ndai hpe sara kaba Hanson gaw chye ai majaw, dai ni anhte yawng mai lang na i, ndai comment i, ndai Jinghpaw laika hpe galaw da ya. Dai ni anhte gaw chye chyang wa sai re ai majaw, dai ni gaw KBC kaw na gaw i, laika kaw na gaw, ndai baw sang ga hku na anhte Chyum laika gale na, tinang amyu, tinang ga ga na matu dai ni galaw. Law section nga ai i, Lachik section nga ai, Mawchang section nga ai, Zaiwa section nga ai, ma ndai i, bai galaw. Dai majaw, anhte gaw sasana sa sara ni nan anhte a makam gaw, amyu sha lam mayan lawm ai ngu hpe hkinghtawn wa jaw da hpe n malap ga ngu tsun mayu ai. Dai majaw, sara kaba Hanson gaw, laika galaw da ya ai. Dai hte maren, dai ni anhte gaw sasana sa sara ni i, Myen mung gaw sasana ni jawng mi hpaw ai. Ndai mahkra gaw i amyu langai n mat na matu bandung nga ai sasana ladat ni rai nga. Majoi hkaw ayai hkawm na i, Kyetin Chin lu sai ngu na i, kam ai hku na nga mu ngu na shapram ai hku n re ai sha, systematic hku na atsawm sha hku ni gaw, jawng ni hpaw ya, moi gaw sasana jawng sha nga ai, asuya ni hpaw ya jawng n nga, sasana jawng kaw she dai ni anhte hpaji lu la, dai gaw i hkai rem ni, hkai sun ni i, စိုက်ပျိုးမွေးမြူရေး, dai majaw Myen mung gaw i anhte yawng hte bukik re nga ni gaw, bukik ngu gaw, king na i, mying hpe la na bukik ngu rai nga, bukik wet, bukik re nga ni gaw, dai sasana sara ni wa sharin ya jawng rai nga ai. Mahkra, tsun yu gaw, social i development, social transforming lawm ai, sasana hkinghkau anhte hpe wa jaw da ai ngu hpe, dai ni anhte KBC nawku hpung masha ni n mai malap. Kana anhte na mahkan makam hkinghkau i mani mana pru wa ai i ndai nawku hpung n re. Moi kaw na i hkinghkau lu ai nawku hpung re ngu hpe mung dum ra. Ngut jang i anhte ndai Jinghpaw Wunpawng sha ni, ndai rawt jat galu kaba wa na hpe rai myit lawm ai sasana sara kaba ni anhte hpe hkinghkau gawde da ya sai ngu hpe mung, n malap ga. Kalang mi ngai nawng lang Chyum Jaw kaw kyu hpyi ang ai shaloi, Sara Hkyen Naw gaw ngai hpe tsun ai, nang n ra ai hpe shajan hpyi ai. Nang n ra ai shajan hpyi ai. Ndai fundraise galaw ai i, kyu hpyi ai. Daw wunji ni hpa ni mung yawng hpe shaga da ai i, asuya de na ni hpe yawng hpe shaga da. Ngai gaw dai shana ngai kyu hpyi ai. Hpa myit ngai, ya ndai liberal arts i ya hpang sana rai nga. Dai majaw anhte ni gaw တက္ကသိုလ် lu sai ngu i, ngai gaw dai hku. Ya dai ni anhte gaw တက္ကသိုလ် ngu lu sai, laika ngu lu sai, hpyen dap ngu lu sai majaw, anhte gaw amyu langai rai sai, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai gaw ngai da dai hpang. Sara Hkyen Naw ngai gaw da sang sa na, nang hpyen dap ngu lu sai ngu kyu hpyi gaw, nang shanglawt hpe htawk hkai na hku hpyi nga, a re ai sha i, anhte hpyen dap, amyu langai gaw hpyen dap ma jang, grai roi re lu. Re, re, re. Hpyen dap lu na she, dai ni anhte ni Jinghpaw hpe n roi gwi gaw, dai majaw re lu. Dai majaw, nang gaw shajan hpyi, ngai gaw shajan hpyi n rai ngu i, dai gaw ra pyi naw ra. Dai ni anhte gaw hpa nga nga i, anhte a sasana hkinghkau hpe yu shaloi, ndai zawn re i, spiritual lawm ai, social transforming lawm ai ngu hpe, anhte ramma ni galoi mung n malap ga, dai majaw kalang a anhte ni gaw i, maigan hkan ndai Bangkok kaw shawng nnan sara palawng law taw, an lahkawng Canada de sa na loi, n mu ga i, nawku jawng ya ngai yawng sara tu ja ni na AG nawku jawng gaw rai nga, mahkawn hkawn nga wa gaw ta majoi sharawt shangun nga, လက်မြှောက်ကြပါ လက်မြှောက်ကြပါ nga, seng raw ma ngai ma palawng law taw ma gaw lata n mai sharawt taw nga, လက်မြှောက်ကြပါ မရှက်ကြပါနဲ့ nga i, dang e, dai ram mi a tena ma sharawt shangun sai gaw ngu na ya kachyi mi sharawt ai i, n hkraw taw nga. Ya hte anhte KBC EC gaw, Sara Doctor Lazup Daw Hkawng gaw, KBC gaw Hallelujah hpe hkrit ai nga tsun ai. Sara Lam gaw, anhte KBC gaw Hallelujah n hkrit ai. Rai timung, anhte shawa kaw na rai saga ngu n tsun ai majaw, n galaw shi re nga, dai hku tsun ai hku rai nga. I dai, tsun yu gaw, anhte i charismatic i ndai emotion ngu ra gaw ra. Rai timung, ndai intellectual ngu i ndai bawnu hte mung naw myit ra ai gaw. Emotion ngu i worship ngu gaw, emotion ra ai, intellectual ra ai, decision ra ai. Ndai masum lawm yang worship ngu ai gaw re. Kalang na anhte ni gaw i, ndai intellectual i ndai reason ndai hpe n shalawm ai sha, emotion hpe bu chyu tawn da ma yang jahtum e gaw, hkang mung kaw na i ndai holy child nga ni mung byin wa re law, hkang mung kaw i holy child ngu ai i ndai, kyu hti grau wenyi shang na matu myi ni wan ni pat gaw, dai gaw marawn jahtau i palawng ni gang je mara gai lu ngu na i, ngu na gaw i, labu ni raw mara grau nga gaw i, kyu hti a, dai gaw she nang lahkawng masum ya i nang kyu hpyi wa, dai gaw she nang shut hkat wa na ma gun wa, dai hpe holy child ngu nga. Kadai kun gaw dai zawn e nawku hpung gaw gai lawm yu ai. Dai majaw anhte ni gaw hpa nga nga i, emotion ngu ra ai, hkap la ai. Rai timung, Ndai intellectual i, ndai Karai Kasang gaw bawnu hte anhte hpe i, jaw ai i, n jaw ai i, ga shawng i maning ai na gaw tsun sai i, nawku jawng gaw tsun sai. Hpyen yen dai ram yak ai gaw, yak yak hkak hkak alu ban yang htam latsa shata mi n du shi yang, nanhte bai lu na re, ngu tsun ai ni gaw, emotion hku tsun mat wa rai nga hpaw wa. Rai timung, anhte madat ai ni gaw, i ndai bawnu hte naw myit ra, intellectual naw i lawm ra, mai byin ai i, n mai byin ai i? Anhte dai hku myit sai. Bang dat sai le i, hpyen yen ni matsan mayan re kaw na madu jan madu wa she ga law hkrat hkrat rai, dai sara wa hpe alu bang jaw dat sai. Grai a laning mi, laning mi du wa sai. Htam latsa hkum tsun shada da shabyi bye hkat na dinghku mi bra. Ning re re majaw, dai ni anhte maigan hkan du nga ai ram ma ni e sadi ra. Maigan hkan gaw mi tsun ai amyu myu rai i, the emotional, charismatic ni kai, popular byin ai ne. Dai shaloi gaw anhte ni hku nna gaw, ndai zawn re maga de i anhte tsap mat na, amyu sha lam gaw n ahkyak ai, nna gaw grai kaji ai bungli hku nna, anhte myit mat sai kaw na gaw, anhte a shawng lam gaw grai tsang nga ai. Dai ni anhte Jinghpaw mung de i, tinang buga kanu mungdan de nga ai ni gaw, nanhte hpe myit mada share lu. I, ya ndai gaw sa wa ni kaw na mung hpang i, hpawt ni, hpawt pra ni, bai pru na ni lawm ai. Nanhte chye wa na wa woi awn ai hpe she myit mada re lu. Ya anhte htu de nga nga ni gaw, i ndai, moi ndai hpu sara naw la tsun ai jabu ni rai nga. Zeng zeng ai ni yawng zet ai ni she maigan du re gaw moi gaw. Gwi ai ni, zet ai ni, active byin ai ni le i, hkrit ai ni maigan n du ai gaw. Nkau mi i Mandalay pyi n yu gwi ai gaw. Ndai zawn re ni, ndai zawn re majaw, anhte hpawt hkra ni e, dai ni amyu sha ni hpe woi awn na, ramma ni hku na i, makam masham hta mung n chyawm ga i, dingding sha sa ga, hkalup makam masham gaw i, hkyit nau chya ai nga, makam masham gaw hkyit mi ai, hkyit nau chya ai ngu mung n nga, makam masham gaw maren sha she, Yesu gaw mani dai ni htawm hpang maren sha she nga tsun ai i, grai hkyit mi na mung i hkum sa shakut, ya hkying, bai shawng de du na ba mat na ra. Dai majaw Sara Smith gaw mung anhte hpe tsun ai i, tanayi tamai nung taw wa re e nga i, makam masham mung gaw i marathon kagat ai le, tawi kagat ai, man man kagat ai, jan na mung hkum kagat mayu i, man man hte dai ni anhte i, byin nga mabyin masa amyu sha lam yan hta anhte rau sha i, galaw sa wa ya, grai intro sha na rai shi yawng, hpawt ni she bai i, hpawt ni she bai anhte. Ndai gade na re kun? Oh, sha sha. Okay, sure. Bai chyeju kaba sai ya, anhte sara kaba gaw, dai ni gaw anhte hpe, dai ami i, hpawt ni she sara na aten a ji e chye rai na ra. Nang gaw ya Singapore ramma ni na aten bai rai na ra. Bai gaw anhte ni ya, ni aten bai le mi rush byin ai majaw anhte hkawn hkawn ai gaw ya hpang kaw de bai gaw ga i. Anhte kalang ta, anhte Singapore ramma ni kaw na mung, nang gaw e myit dai gaw ja, gaw ga, dum ja, anhte hpe hpang dum rai wa sai hte maren, jawng amyu myu hta e ngut re lu ai anhte ramma ni matsawm na law wa ai. Dai re majaw, anhte ya hpring nan dai ya aten gaw, anhte ramma kaw na marai lahkawng presentation galaw na re. Dai presentation gaw e, anhte a Singapore kaw nga lai wa ai, law law ya Singzin mung rai taw sai ye. Anhte a salang malu dang gun a kasha ni, marai masum mali manga nga kaw na, marai lahkawng hpe shanhte. Marai mali, marai mali. Marai mali nga kaw na, marai lahkawng. Presentation galaw na sha sa. Abraham gaw ya hpawt de, Rai na re, ya law law se. Charity nu nu seng, ya du sai kun? Du sai, du sai, du sai. Du sai. Ya. PowerPoint. Sunday school ဆရာမ မူရဲ ကော်မရှင် မူရဲ။ Lu lu na sa wa lu na gaw. Ya, lu lu gaw ya jawng naw lung nga ye. Jawng naw ma lung taw nga ai. Ahkying jang shi a baw lung ai. Shi a baw study galaw ai. Ngai yu yang gaw ya hte shi ndai bio i hpa baw da. Biotechnology hte seng na, shi galaw taw nga research ni hpa ni, shi galaw ai. Shi ya, ndai le, nawng lap ni chye hkai re lu. Seu la na nawng lap hkai re. Htaw, jeu zawn re kata gaw hkai na, shakap da gaw, ngai mau re. Nna maga, mau hpa re yaw. Shi nawng lap hpe hkai na she, tum langai sha la nga, tum langai sha la na hkai rai na ya ye. Shi gaw dai nawng lap hpe du wa jang she, gaw shama hpe wa pya, wa pya na awng sai nga, dai nawng lap hpe la wa na, zedor ram tep tep tuk pai tuk sha gaw. Shi a na research ni hte, shi a mauhpa lam ni, shi gaw ndai Miwa mung kaw na, Miss ma rai nga ye. Goodwill su lu ai, rai nga ye. Ni sha Singapore kaw e, anhte conference kaw ma, sa lu madu nai hku rai nga anhte ye. Dai gaw ya lu lu hpe aten jaw ai ye. Lu hku na gaw Singapore education de seng na, shi manit 15 ram mun chye mi, time is yours. Marawn na na, na shawng nai le sa.